Escucha. Siente. Vibra con el sonido que brota de este instrumento. Un sutil eco para explorar esta tierra. Una insinuación a recorrer sus entrañas. Volar por sus cielos. Subir a la cima de sus montañas. Contemplar el murmullo de las aves, de los ríos, de sus llanuras y alegres paisajes. Son acordes de un viaje sonoro que estremecen el alma. La magia de más de 1 millar de instrumentos. Un poema. Una armoniosa conversación. Es la voz de Oaxaca, su esencia indígena. Un canto a la vida. Quienes vienen a esta tierra no la pueden olvidar. Son tan gratos los recuerdos que los hacen regresar. Una voz popular pregona en Oaxaca. Ay, sandunga, sandunga, mamá, por Dios. Al levantar una piedra encontrarás 3 cosas: un chapulín, un pintor y un músico. Esta es la música, el folclor oaxaqueño. Místico, arraigado a sus ancestros. Sí, prácticamente es la vida, es la alegría. Sin música una comunidad no está viva. La verdad que significa mucho. La vida misma alimentada por la diversidad. Notas que escapan al viento en zapoteco, mije o mixteco. Pues la verdad, la música de vientos son las mejores piezas que pueden escuchar, porque no son piezas así comunes, o sea, son piezas que se sienten, como dicen, prehispánicos, ¿no? Las bandas de viento amenizan los escenarios indígenas desde finales del siglo XIX. Surgieron en las iglesias y trascendieron a la vida social. Sus partituras se han escuchado en rituales, fiestas y hasta en la guerra. Inspira su sonoridad natural. Oaxaca es un pedacito de tierra bañada por el sol, un lienzo donde se plasma un tesoro pluricultural. Es un crisol de razas. 32% de los casi 4 millones de habitantes del estado habla una de las 15 lenguas maternas o una de sus 176 variantes. En su propio dialecto o en español, las comunidades indígenas han dejado al mundo un preciado legado: su música. Un abanico sonoro que emerge de sus 8 regiones. Pero lo que nos identifica es la canción mixteca y el jarabe mixteco. Sí, nos sentimos muy orgullosos de nuestra cultura y pues nosotras, el lugar de Tlahueltepec es
es más llamado igual la cuna de los músicos, ya que ahí hay muchos músicos. Desde la costa oaxaqueña irrumpen las chilenas, un ritmo cálido traído por navegantes de Chile que ancló en la región. Tehuanas danzantes al ritmo de sandunga para homenajear al istmo. Sandunga mandé a tocar. Ay, madre por Dios, canto para ser feliz, cielo de mi corazón. Sones jarochos de la cuenca del Papaloapan para regar la flor de piña. Y sones serranos del sur. Son músicas muy apreciables, compositores muy famosos a nivel internacional. Es un orgullo para nosotros tocar sus piezas de estos compositores. Son entrañables composiciones, sonidos que evocan la herencia cultural de esta tierra. Son piezas que se siente desde dentro del estómago, o sea, exacto, desde el estómago y hasta el corazón, ¿no? Entonces son piezas que te hacen soñar con las montañas, con los ríos, con toda la naturaleza que existe en estos lugares. Mostrar lo que se tiene en Oaxaca, el legado musical, el talento, aptitudes de los niños y jóvenes, mostrando su virtuosismo en la música, pero sobre todo que muestran su música tradicional. Oaxaca es color, sabor, tierra fértil donde germinan los sonidos. Surcos que atraviesan poblados y los convierte en semilleros de músicos. Se estima que hay más de 5,000 bandas de viento en toda la entidad, una tradición que fortalece el tejido social. La verdad que hemos logrado con este proyecto que la gente confíe en su misma gente, porque cuando iniciamos con este proyecto, mucha gente tenía duda. Para nosotros la música es una inspiración que nos hace feliz también al pueblo y es muy valioso para nosotros porque sin la música no hubiera felicidad. Pues a no caer en vicios como la drogadicción o el alcohol, para el tiempo libre ocuparlo en algo productivo que sería la música. Ecos que nacen de la tierra y florecen en las nuevas generaciones. En las comunidades más apartadas, la música es más que sonidos. Es esperanza de desarrollo. Los niños mejoran en disciplinas académicas como matemáticas. Hola, mi nombre es Juan Pablo. Quiero que toda la música llegue hasta sus estados y que les alegre y que puedan ir a visitar Ayutla. Pues es un pueblito más o menos chiquito, no hay muchas casas. Además, la iglesia está grande. La música derriba mitos, traspasa barreras físicas y raciales, como en Santa María Guasolotitlán, que en lengua indígena significa lugar de guajolotes. Por ahí alguien nos dijo, es que el indio es para tocar, dice, y el negro es para bailar. Sin embargo, hoy nos cambiamos el concepto. La población en esta localidad es en su mayoría afrodescendiente. Nosotros estamos también impresionados. Es una banda afro-mexicana. Gracias al apoyo de la CDI, nosotros hemos sembrado la semilla. Una comunidad que en la historia no había habido músicos. Y hoy estamos prácticamente
animando a la comunidad en sus fiestas, rituales, y gracias a ese apoyo y a ese entusiasmo también de nuestros niños. La banda local surgió hace apenas 3 años. Conformarla fue una proeza. Los pequeños tenían instrumentos, pero no maestro. Para enseñar sus notas, el instructor debe recorrer más de 5 horas todos los días. Pues como el maestro, igual como no hay músicos cerca, el maestro viaja. El último es Izcapa. Así que los padres pues lo invitamos a comer, le regalamos ahí lo que tenemos a la mano, que es coco, fruta, lo que se da en la costa. Y pues tratamos de tener a la persona contenta para que nos siga apoyando también él. Sí, la verdad, cuando él llegó a la comunidad y nos vio, pues sí, vio un pueblo pues que no era tan apoyado. Y actualmente tenemos 16 integrantes, de los cuales les puedo decir que 8 son mujeres y también 8 son niños, ¿no? Tenemos mujeres también ahí ya. Sí, somos un ejemplo, la verdad que sí, y pues también están agradecidos porque se nos haya tomado en cuenta a nosotros. Y yo creo que lo que buscamos es realmente esa solidaridad a través de la música. Y estamos todos, estamos unidos, y la música hace unión, la música hace una fortaleza en el tejido social de Oaxaca. Con la música vamos a hacer muchas cosas. En Oaxaca es común ver a los niños tocar un instrumento, incluso antes de aprender a leer. Es una habilidad innata. Forma parte de su naturaleza. Me enseñó mi tía cómo tocar el bombo así. Primero ensayaba con la tarola, como la boquilla no me hacía bien los labios, me puse de tarola. Luego así aprendí, tuve que practicar. Y luego ya me dieron el bombo. A mí no me interesaba y mi hermano me dijo que si quiera tocar, y luego le entré y aprendí y llegué hasta acá. A menudo se contempla esta imagen, un instrumento más grande que el pequeño músico, aunque su tamaño no opaca las enormes ganas de tocar. Hola, yo soy Ian y vengo de Ayutla y esta es mi música. Ian es el más pequeño hasta ahorita en el concierto de las bandas y representa a la banda de San Pedro y San Pablo y este es el trabajo. De diferentes formas, dimensiones y sonidos, los instrumentos son motivación. Tiene un sonido muy bonito y bueno, a mí me gusta su sonido y es ligero y es muy bonito, muy armonioso. Un sonido ligero y armonioso que en Juchitán de pronto enmudeció. Los sismos del mes de septiembre provocaron el colapso de miles de viviendas, escuelas y espacios donde se fomenta la cultura y la música. Muy feo, se derrumbaron, donde ensayábamos se derrumbó. Nuestro salón se fue para abajo. La escuela o la casa donde ensayábamos cayó. La mayoría de los de edificios, los espacios donde los niños asisten por las tardes, cayó. En instantes, la voz de trompetas, trombones, tubas y tamboras se apagó. Entre los escombros yacía su último aliento. Sí, hay unos que se quedaron ahí, se rompieron, y otros se salvaron. Sí, varios instrumentos aplastaron con la caída de del techo. Los instrumentos son los que pudimos rescatar y ahorita son los que mandamos a reparar y todo, y son los que traen los niños. Los pintamos. Ahorita, por ejemplo, estamos ensayando en un parque. En un parque, pues, estamos al aire libre. Sobre todo con el sol, con el aire que pega muy fuerte allá en Juchitán, en el istmo, pues ahí estamos. En Juchitán, la música volvió a sonar. Su ritmo alegre se escucha por toda la entidad. No me llores, no. No me llores, no.
yo soy muy fanática de la música, a mí me gusta escucharla y ya ahora que yo puedo tocar, escucho a los músicos acá grandes y digo yo, ay no, pues si yo también puedo hacerlo. Y la verdad que pues como que ya realza el ánimo de las personas. En los pequeños, la música desarrolla su sensibilidad y les abre múltiples panoramas. La música nos ha ayudado como una disciplina al desarrollo de nuestros hijos, en su estudio, en su crecimiento. Y mediante la música, aparte de que tienes un nuevo aprendizaje, estás lo que es valorando a lo que es tu pueblo, tu ciudad, lo que sea que en donde estés tú. A los pies del Cerro del Fortín brilló la identidad que arropa a Oaxaca, su folclor teñido en la piel. Mi nombre es Mariana y hoy porto el huipil tradicional de Huautla de Jiménez, Oaxaca. Para tocar música oaxaqueña, hay que vestirse de gala. Coloridas prendas y accesorios llenos de tradición y misticismo. Los listones, principalmente el rosa, representa la flora de nuestra región y el azul, los ríos y el cielo que corren alrededor de ella. Las trenzas simboliza que una mujer está casada. Si están atrás, que es soltera, y la derecha adelante y la izquierda atrás, que está comprometida. Sí, la vestimenta representa, como pueden ver, esta representa el sol, esta es la flor y esta es el maguey. Y todo esto es el conjunto del traje típico que se usa en Tlahuitoltepec. Nace el sol, es como le decimos nosotros, que de ahí nace el sol y ahí se produce maguey. Porque al aparentar a nuestro pueblo estamos haciendo honor a lo que es a la Virgen de la Asunción, la patrona, pero no solamente es del color azul, nosotros elegimos el azul por lo mismo de la patrona, y las trenzas, lo que son collares para dar mejor realce a lo que es la belleza de la mujer de oaxaqueña, y las trenzas obviamente. Ahora estoy portando el traje típico de mi comunidad de Santa María Tecomavaca. Así se vestían antes en nuestra comunidad, porque nuestro sombrero era para cubrirnos del sol cuando íbamos al campo. Nuestro pañuelo era para limpiar nuestro sudor. Nuestra vestimenta es de manta, que consiste en una playera y un calzón de manta. Eso era para cubrirnos del sol. Mi traje es un huipil, viene representando mi municipio, que es Santa María Guasolotitlán. Sus colores lo que representa es vida, es alegría. Por lo tradicional, los huipiles traen 2 gallos pintados, que lo que representan es boda, amor entre la pareja. Los listones significan una larga vida, llena de alegría principalmente, y pues todo lo que tenga que ver con alegría. Es nuestro traje, se le dice traje regional, es de la Mixteca, es nuestro gabán, nuestros paliacates. El paliacate consiste que debemos de traer 2. El paliacate de la parte de aquí del abdomen, se podría decir, y la parte del cuello. La esencia de Oaxaca se escucha y se contempla. Este es uno de los trajes regionales del México indígena que maravillan al mundo. Mi traje está elaborado, hecho a mano. Es original. Mi cadena es de fantasía de allá del Istmo. Orgullo de la mujer zapoteca oriunda del Istmo. Trenzas, listones, bordados, flores, obras de arte alucinantes por sus colores. Porque ser oaxaqueño es como ser una cultura. Que vean cómo tocamos,
que vean cómo es la música, que se emocionen. Regresamos después de una vez. No sé, me siento muy alegre porque nunca me imaginé llegar hasta acá y pues la verdad me siento sorprendida de ver tantos músicos. Tempio Muguktakta, que Tali Matiche Gutierrez Vázquez Asin Show, Shatan Mech CDI, Wada de Shatan Asnumech, de Shanjur, Hamonzain, Tlahueltoltepec, Mije, Oaxaca. Oaxaca está de fiesta. Su música tradicional retumba en un escenario mágico, el Auditorio Guelaguetza, lugar emblemático que recibe el festejo tradicional indígena más grande de Latinoamérica. Ahí están, orgullosos de sus raíces. Son más de 1,300 niños de todos los rincones de la entidad, unidos en una sola voz, la voz de sus instrumentos. Es el 10º concierto monumental. Bandas de viento infantiles y juveniles de los pueblos indígenas de Oaxaca. Un esfuerzo impulsado por la Comisión Nacional para el Desarrollo de los Pueblos Indígenas. Su objetivo es promover el desarrollo de las comunidades a través de la protección y reconocimiento de su capacidad artística musical. Homenaje a su herencia cultural. Reconocimiento a grandes compositores. Son los hijos virtuosos de Oaxaca. Estar aquí ahora es un sueño hecho realidad. Nadie es diferente. Todos somos compañeros al compartir el mismo gusto. Disfrutar esta actividad que tanto nos apasiona, al demostrar con este arte nuestras costumbres y tradiciones. De pie, el público vibró con una emotiva interpretación. Un vals, una reflexión sobre el dolor del pueblo, muchas veces obligado a migrar a otras tierras en busca de una oportunidad. Dios nunca muere, considerado un himno para los oaxaqueños. Sones, polcas, valses, música banda y un toque navideño. Los sonidos que conmovieron a más de 10,000 personas. Fue un concierto especial. Los niños dedicaron su música a las personas que luchan por recuperarse de las contingencias naturales. Sismos, inundaciones. Hasta se nos enchina la piel porque aparte de ser una satisfacción muy grande el estar en estos momentos de este evento, pues esto nos sirve de poder levantar los ánimos, sobre todo con los niños de nuestra banda y todos los niños de nuestra ciudad de Juchitán de Zaragoza también. Bajo la luz de la luna, con palmas y fuegos artificiales, concluyó este recorrido musical por la entidad.
La Comisión Nacional para el Desarrollo de los Pueblos Indígenas ha emprendido una cruzada por la protección de la música original de esta tierra. Un legado histórico que merece alcanzar la perpetuidad. La misión recae en el talento de sus pequeños grandes artistas. Bandas de viento indígenas que cautivan los sentidos, que conquistan almas y corazones. Fuertes aplausos para esta bella intérprete. Oaxaca alza la voz. Canta, grita, que México y el mundo escuchen. Su alegre pueblo está de pie.